بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله, АллахӀан хастам бу. Кху езачу хенан чохь, мархий баттахь, вовшах а кхетта вай Делан дин дийца паргӀат хилийтарна. АллахӀе доьху вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадис чохь ма-аллара, цхьа къам вовшахкхетар ма дац, Делан цӀеношах цхьана цӀа чохь, Делан дин дуьйцуш и вовшах юкъахь Ӏама а деш, АллахӀегара къинхетам царна тӀебуш бен, синпаргӀато царна хуьлуш бен, маликаш царна го беш бен, АллахӀо Шен гергахь болчаьрга уьш хьахош бен. Дала царах дойла вай. Тахана, иншааллахӀ, вайл хьалха дӀабахана хилла болуш болу хӀара бусалба дин вайна тӀекхачадарна тӀехь къахьегна болуш болчу нахах цхьа асхьаб хьахор ву вай, цул тӀаьхьа АллахӀ пурба лахь, кхин а цхьацца хьехош а жайна Ӏамор ду вай. Жайнан цӀе «صور من حياة الصحابة», отрывки, гӀазкхийн маттара аьлча, из жизни сподвижников. Сподвижникаш бу и асхьабаш, церан дахар чуьра цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманаш хьахадар ду иза. Оцу асхьабашах тахана вай дуьххьара хьахор верг иза СаӀид ибн Ӏамир аль-Джухани олуш верг ву. СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахи олуш ву. ХӀара дӀадоладале хьалха АллахӀа Къуръан чохь боху вай. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. АллахӀо Ша резавина волуш болчу нахана ялсамане кхоьллина. Инзаре доккха ниӀмат ду иза. Оцу ялсаманен чу гӀур ду моьтту шуна тӀаккха, боху вайга АллахӀо Къуръан чохь, шайл хьалха дӀабахана хилла болуш болчу нахана тӀеӀиттаделла долуш долу хӀумаш санна, хӀума шайна тӀе а ца Ӏитталуш. Цхьанне хӀуманца шу зе а ца зуьйш, я АллахӀ, тхо бусалба ду хьуна аьлчахьана ялсамане гӀур ду моьтту шуна шаьш, боху. Шайл хьалха дӀабахана хилла болуш болу нах зийна, боху ша Дала. Халонашций зийна, баланашций зийна, сингаттамашций зийна, шайн догӀмашкахь, шайн даьхнешкахь, шайн берашкахь, массо а хӀуманна зийна ша уьш, боху Дала. Уьш санна шу зе а ца зуьйш, шу ялсамане гӀур ду моьтту шуна, боху Дала. ХӀара бусалба дин пайхамар заманахь дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна тӀе хьакхаччалца цхьана наха хало ловш, бала ловш, сингаттам ловш, хӀара дин бахьанехь оьшшехь шайн синош дӀа а луш, вайна тӀе хьакхачийна ду хӀара. ХӀунда аьлча Делан аманат ду хӀара дин. Хаза нехан санна хало, хаза нехан санна хало лайна наха, хӀара дин вайна тӀекхачош. Оцу халонашха, оцу асхьабаша лайна йолуш йолу халонашха цхьайолу халонаш хьахор ю вай. Дуьххьара вай тахана хьахош верг СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахи олуш волу асхьаб ву иза. سعيد بن عامر رجل اشترى الآخرة بالدنيا وآثر الله ورسوله على ما سواهما. СаӀид ибн Ӏамир олуш волу асхьаб, иштта стаг вара иза, боху, шен дуьненан дахар дӀа а делла, эхарт эцна вара иза, боху. Шен дуьненан дахар дӀа а делла, дӀа муха делла цо иза? Шен дахар ша дерриге а оцу шен динца дина цо. Эхарт эцнера цо оцу кепара. АллахӀ, цуьнан элча хаьржинера цо кхидолуш долчу хӀуманал а. كان الفتى سعيد بن عامر الجمحي واحدا من الآلاف المؤلفة الذين خرجوا إلى منطقة التنعيم في ظاهر مكة بدعوة من زعماء قريش ليشهدوا مصرع خبيب بن عدي أحد أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم بعد أن ظفروا به غدرا. ХӀара СаӀид ибн Ӏамир олуш волу асхьаб кхуьучу заман чохь, кхиаза ву иза, кхуьуш ву иза, 13-14 шо долуш, иштта кхуьучу заман чохь, хӀокхунна гина долуш долу суьрт дуй дуьххьара, оцу тӀе дӀаволуш ву иза, вовзийча СаӀид. ХӀара жима стаг волу заман чохь, Маккин эланаша Маккахь мохь туьйхира боху. О, нах, хьадуьйлалаш! Вай чӀирхо ву вай вуьйш, чӀирхо кара кхаьчча вай аьлла, оцу Маккахь мохь баьлча, берриге нах ара а бойла, оцу Маккара арахьа цхьа меттиг хилла, церан ТанӀим олуш цхьа меттиг хилла, оцу меттехь, оцу Маккин чохь цӀий ца Ӏанош ларъеш хилла цара, керста бо шаьш Макка. Оцу Маккин арахьа йоькъуш хилла цара и чӀир, оцу Маккин арахьа и тагга, цуьнан чӀир эца нах кхойкхуш хилла цара цига. И кхойкхучу заман чохь хаза а хезна, СаӀид ша а вахара боху цига. وقد أتاح له ذلك أن يرى أسير قريش مكبلا بقيوده، وأكف النساء والصبيان والشبان تدفعه إلى ساحة الموت دفعا، لينتقموا من محمد صلى الله عليه وسلم في شخصه، وليأثروا بقتلاهم في بدر بقتله. Бадр олуш долчу гӀазотехь бусулба наха ка а даьлла, шортта керста нах байина. Керста нах эшна цигахь. Оццахь шаьш байина болуш, шай байина болуш болу бусулба нахана пайхамарегара чӀир оьцуш хӀара асхьаб вуьйш ву цара. Пайхамар асхьаб ву цара вуьйш, пайхамарегара чӀир оьцуш хӀунда? Бадрехь шай байина болуш болчу нахана дуьхьал. Бераш, зударш, кегий нах тӀе тӀараш детташ, дӀатеттина дӀавуьгуш ву и Маккара арахь вен кечйина метте. Цу метте и дӀавуьгуш, цаьрга хьажа ваханчарах ву хӀара СаӀид. ولما وصلت هذه الجموع الحاشدة بأسيرها إلى المكان المعد لقتله، وقف الفتى سعيد بن عامر الجمحي بقامته الممدودة يطل على خبيب. Метте дӀакхаьчча заман чохь ша жима стаг хиларх терра, дукха нах хилла цу вуьйш хьажа баьхкина. Уьш дӀаса а тоьттуш, ка даьлла цунна нисса берте, цу тӀе кхоччохь уллехь нисвала ка даьлла СаӀиде, жима стаг хилар бахьана долуш. Оцу Хубайбас аьлла-кх тӀаккха: «ХӀай нах, хӀай, аша со вуьйш ву, дика ду. Со веле хьалха соьга ши ракаӀат суннат ламаз дайтайша», аьлла. Ирх-пурх вуьйш ма вай аша со. «Цхьа ши ракаӀат суннат ламаз дайтайша соьга», аьлла. Ши ракаӀат суннат ламаз дан пурба даьккхира Хубайбас. «إن شئتم أن تتركوني أركع ركعتين قبل مصرعي فافعلوا». ثم نظر إليه وهو يستقبل القبلة ويصلي ركعتين، يا لحسنهما ويا لتمامهما. Оцу СаӀид ша керста волу заманчохь бусулба а вац иза. Оцу Хубайбса и ламаз къилбанехьа а вирзина дӀадихкина заманчохь ша хьоьжуш вара боху цуьнга. Цецваьлла вара иза боху. Ма тамашийна чӀогӀа хаза ши ракаӀат ламаз дира цо ша вуьйцу заманчохь. Ма паргӀат дира цо и шиъ. Ма чӀогӀа даггара дира цо и шиъ бохуш, дукха чӀогӀа цецваьлла хьоьжуш хилла и цуьнга. ثم رآه يقبل على زعماء قريش ويقول. Цул тӀаьхьа оцу къурайшашка дӀа а вирзина элира цо: «والله لولا أن تظنوا أني أطلت الصلاة جزعا من الموت لاستكثرت من الصلاة». Юха оцу къурайшашка дӀахьажа элира боху цо: «ХӀай нах, хӀай коьрта нах». Валарх кхеравелла дахдина аьлла шуна аса ламаз ца хетахьара, кхин дуккха а алсам дийр ма дара ша. Кхин деха, кхин кӀорга дийр ма дара ша. ХӀокхо и ламаз дукха дахдича, ша вен дӀатоьхча вукхара ламаз дукха деха дина аьлла шуна и дагадогӀур дацахьара. Ша вуьйцу заман чохь оцу керста нахана ша боьрша вац боху дагадале аша ца хилла цунна. Оццул майра волуш чекхволуш хилла иза. ثم شهد قومه بعيني رأسه وهم يمثلون بخبيب حيا، فيقطعون من جسده قطعة تلو القطعة وهم يقولون له: أتحب أن يكون محمد مكانك وأنت ناج؟ Цул тӀаьхьа, и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, оцу дешка тӀе дӀа а тоьхна иза, дӀа а вихкина, цунна дегӀа тӀера дийна волуш, Жижиг кусок хьа а лоций, цхьа хӀуманций хьа а лоций, хьовза а йой, озий хьайоккхуш. Мухьаммад, хьайн метта хӀокху хуьлуьйтур варий хьо, хьайн цӀа, хьайн берашций, хьайн доьзалций паргӀат а волуш олуш, хоттуш хилла цара цуьнга. Иза адамо шена тӀехӀоьттина ца хилча, хуур долуш хӀума дац иза. Аса нехан санна дуккха хӀума ду цунна тӀехӀоьттинарг хӀинца. Дийна волуш пытать веш ву иза. Жижиг кусок тӀера хьа а йоккхуш, хӀинца хӀара бала хьайна айхьа ца лан, Мухьаммад, кхузахь а волуш, хьо хьайн цӀахь паргӀат хуьлуьйтур варий ахь аьлла хаттар дича, валлахӀи, баӀ буй, иза-м Ӏоттабалуьйтур бацара аса, со цӀахь а волуш, аьлла жоп луш хилла цо. ХӀара тӀе жижигаш кусокаш яхар дуьйцу аша, баӀ буй, иза Ӏоттабалуьйтур ма бацара аса. Цунна и сан меттана а волуш, со сайн цӀахь паргӀат а волуш, олий жоп луш хилла цара. Юха а хьа а лоций, кусок хьайоккхуш, юха а хоттуш, юха а иштта жоп луш. Юха а, юха а кхин цо царна там хила болуш болу хӀума ца олуш, уьш реза ца беш, иштта чуьра са долу цунна. И шен са далале хьалха уже ша леш ву аьлла хетачу заманчохь доӀа до Хубайбс. И доӀа АллахӀе доьху цо. ХӀай везан Дела, хӀара вовшахкхетта болуш болчу нахаха цхьа а дийна хьалха ма валийтахь. Цхьацца вуьйш дӀаваккхахь уьш, хӀаллаквай. Вай доӀа до цо. Хубайбан оцу уллехь лаьтташ хилар бахьана долуш хезна иза. Дехьа болуш болу зударш, бераш хьоькхуш болуш мохь юккъехула. Ве, дӀаваккха, хӀаллакве, ве бохуш, мохь хьоькхуш болчу нахана юккъехь, цо и дина долуш долу доӀа оцу уллехь лаьтташ волчу Хубайбан хезна-кх, ай везан Дела, хӀокхара цхьаъ бух ца вуьтуш берг хӀаллакбай, дӀабахахь уьш цхьацца. ХӀетахь хӀара жима ву СаӀид. Цул тӀаьхьа Къурайш и вен а вийна, цигара цӀа бирзира боху. И вен а вина уьш цигара цӀа бирзича, массарна а дицделира боху иза. И вер дицделира боху. И дерриг хьал дицделира, уьш цигара цӀа баьхкира боху, делахь хӀокху жимачу къонахана СаӀидина ца дицделира иза боху. Настолько чӀогӀа и цунна гина долуш долу хӀумано дагадижина, цунна даг чохь сецна, дӀавуьжучу гӀенахь гуш хилла цунна дуьхьал хӀуьттуш. Хьала а гӀаьттина ша дӀавоьду заман чохь баккъал ваша санна гуш хилла цунна. Иштта дӀа а воьллина цунна хьийзош. Дукха чӀогӀа цунах асар хилла, след йисина цуьнгахь. И хьийзош гуш, цӀа и цо дӀахӀоьттина ламаз деш гуш, цӀа цо деш долу АллахӀе доӀа гуш, оцу хӀумано чӀогӀа хьийзош хилла иза, чӀогӀа дагах кхаьчна цунна иза. ثم إن خبيبا علم سعيدا ما لم يكن يعلم من قبل. Делахь оцу СаӀидана, оцу Хубайбо, и верехьа цунна чӀогӀа цхьа дика хӀума Ӏамийнера цо боху. ЧӀогӀа дика хӀума Ӏамийнера цо цунна боху. ХӀун ду цо цунна Ӏамийнарг? علمه أن الحياة الحقة عقيدة وجهاد في سبيل العقيدة حتى الموت. Цу СаӀидина оцу Хубайбас Ӏамийнарг хӀун дара боху? Баккъалла долуш долу дахар дуй адамийн? Баккъалла долуш долу дахар. Аларе бахар доцуш, баккъалла долуш долу адамийн нийса дахар, иза хьайн АллахӀе тешар тӀехь воха а ца вохуш, чекхвалар ду боху. И ду цо цунна гайтинарг. Вала везахь, вала а кийча волуш, Делан дин тӀехь, Делах тешар тӀехь, нийса тешар тӀехь. وعلمه أيضا أن الإيمان الراسخ يفعل الأعاجيب. Даг чу дижина долуш долу, даггара долуш долу ийман дац. Цо адамегахьа инзаре чӀогӀа адам сецдер долуш, тӀекхуьур доцу хӀуманаш цуьнга дойтуш хилар. Вуьш лаьттачарна, тӀера кусокаш хьайогӀуш лаьттачарна. Хьайн метта хуьлуьйтур вацара, баӀ Ӏоттабалуьйтур бацара. Хуьлуьйтур вацара, баӀ Ӏоттабалуьйтур бацара бохуш, оццул чӀогӀа пайхамар везаш хилла царна. Пайхамар цхьана дийнахь Ӏумар ибн ал-Хаттабе боху: «Я Ӏумар, хӀай Ӏумар! Ша мел чӀогӀа веза хьуна хьожуш вуй цуьнан? Мел чӀогӀа веза хьуна ша?» — боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумаре, радияллаху Ӏанху. «Массо а хӀуманал дукха веза шена хьо», — боху. «Сайн даьхнел дукха веза суна, сайн цӀийнан охӀлал дукха веза, сайн берашал дукха веза, сайн са доцург. Кхин долуш долчу хӀуманал, массо а хӀуманал хьо дукха везаш ву-кх суна. Но сайн са хьол чӀогӀа дукха дезаш». ТӀаккха хӀун боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «لا يا عمر». Кхоччуш ийман дац ахь дуьйцург иштта. «حتى أكون أنا أحب إليك من نفسك». Хьайн синалла хьуна со дукха везаш хиллалц, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн синалла со хьуна дукха везаш хиллалц кхоччуш ийман дац хьуна. Кхоччуш ийман хьан хила лаьаш вуй хьо, со хьуна хьайн синал дукха веза везаш ву. Ӏумар жима саца а сецна элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀинца хьо сайн синал дукха а веза-кх суна». И хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Ӏамош дерг асхьабашна. Пайхамар шен синал дукха везаш хилла оцу Хубайбан. Шен синал и дукха везара, иштта цунна и везаш хилча бен шен кхоччуш ийман дац хууш хилла цунна. Велла иза, баъ охьабалийтар ма бацара ас цунна сайн меттана, и кхузахь а волуш со цигахь хилла, бохуш. ХӀунда? Даггара шена и везаш волу дела. Оцу кепара пайхамар везаш волу стаг вац. Цо пайхамар суннат лардо. Цо пайхамар суннат лардо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعند ذلك شرح الله صدر سعيد بن عامر إلى الإسلام. Оцу кепара СаӀидана и гина долуш долу и дерриге куц гича, оцу СаӀидана кхин цхьа хӀума хиира цу юкъахь боху. Баккъалла а Делан элча и вацахьара, оццул чӀогӀа везар вацара цунна асхьабашна. Цуьнан са, шайн са, пайхамар ларвеш, цуьнан дин лардеш, цуьнан сий лардеш. Шайн са дӀадала кийча болуш болу асхьабашна оццул чӀогӀа везаш волу стаг, баккъалла а и Делан элча хилча бен хир ма дацара аьлла, оцунах теша а тешна, оцунах бахьана хилла иман диллира цо боху. Ша иман диллинчул тӀаьхьа шен къоман юккъе хьала а гӀаьттина, СаӀида элира боху: «Валлахи, тахана дуьйна хӀара шу дин, шу жӀарш, хӀара шу деланаш ша дерг Ӏад ма дити ас, тахана дуьйна бусалба дин тӀе ма ийци ша», аьлла, хьала а гӀаьттина, оцу нахана юккъе дӀакхайкхина цо шен бусалба дин. Цул тӀаьхьа Мадинате хӀижрат дина цо. Цул тӀаьхьа Мадинате хӀижрат дина, пайхамарца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа шен дахар дӀадаьхьна цо. Пайхамарца цхьаьна Хайбар гӀазот дина цо, и Хайбар гӀазот тӀехь мел деана долу гӀазоташ пайхамарца цхьаьна гӀазоташ дина ву иза. До этого бусалба вац иза, цул тӀаьхьа ша бусалба дин тӀе эцначул тӀаьхьа ша долу гӀазоташ пайхамарца дакъа лаьцна ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа веана волуш волу шинна халифанна Делан баттара даьккхина шалта а хилла лелла ву иза. Цаьршимма дӀахьажийна дӀа а воьдуш, цара деччахь гӀазот а деш, цаьршинна массо а хӀуманна тӀехь накъосталла ву иза. Абу Бакр, Ӏумар ибн Хаттаб шиъ волу заманчохь, радияллаху Ӏанхума. Цул тӀаьхьа массо а бусалба нахана тешаме хеташ, пайхамар шена реза а волуш, Абу Бакр, Ӏумар шена реза а волуш, асхьаб хилла иза. Ӏумар ша халифа хӀоьттина заманчохь, Ӏумар халифа хӀоьттина заманчохь дуккха хан яьлла и волчу чу а вахана аьлла цо: «يا عمر، أوصيك تخشى الله في الناس، ولا تخش الناس في الله». Ай Ӏумар, ас хьоьга весет до хьуна, Ӏумар шога стаг ма хиллай чӀогӀа. Ӏумар шога стаг хилла, цунах адамаш, жинаш кхоьруш, оццул чӀогӀа шога стаг хилла иза. Делахь ша халифа хӀоьттина заманчохь мелла а кӀадвелла иза. КӀеда хилла иза. Чу вахана Ӏумарега: «Ас весет до хьоьга, ас весет до хьоьга, ай Ӏумар», аьлла цо. Ас нехан хьакъ дӀадаларехь АллахӀех кхералахь. И Делан хьакъ дӀадаларехь нахах ма кхералахь. То есть, хьан кхерам ша дерг Делаца хила безаш бу хьуна. Ахь аьлла долуш долу дош а, ахь деш долуш долу хӀуманна дуьхьал хила дезаш дац хьуна. Ахь цхьаъ аьллай, ахь деш долчу хӀуманца догӀуш хила дезаш ду хьуна. Баккъалла дика дош ахь дина долуш долчу хӀумано тӀечӀагӀдинарг ду хьуна боху. Иштта хьехар деш ву Ӏумаре. ويا عمر، أقم وجهك لمن ولاك الله أمره من بعيد المسلمين وقريبهم. Хьо Дала шен пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа вели ву аьлла нахана тӀехӀоттийна ву хьо. Пайхамар дӀаваьлча, Абу Бакр дӀаваьлча, халифа ма ву иза. Оцу нехан хьашт кхочушделахь. Хьайна, хьайн цӀийнан охӀланна дезаш дерг дезалахь оцу нахана. Хьайна, хьайн цӀийнан охӀланна ца дезаш дерг царна ма дезалахь. Иштта шега весет дича Ӏумарса, فقال عمر: ومن يستطيع ذلك؟ Мила ву и дерриге далур дерг, мила ву, элира, хаьттира бу Ӏумарса. Ахь дуьйцуш долу и ша долу хӀумаш хьаьнга далур ду аьлла, Ӏумарса хаьттира бу. И хаьттича тӀаккха. فقال: يستطيعه رجل مثلك ممن ولاهم الله أمر أمة محمد. Мухьаммад умматий болх шена тӀебиллина болуш болу, хьоьга, хьо санначуьнга дадала дезаш ду-кх иза. Ахь дан дезаш ду, хьоьга дадала дезаш ду-кх иза, аьлла цо. وليس بينه وبين الله أحد. Иштта болх бу ахь лелош берг, хьуний Аллахьан юкъахь цхьа а воцуш, то есть Дала напрямую тӀехӀоттийна ответственно ву оцу наха. Иштта шега хаза весет дича Ӏумарна тӀаккха иза ша халиф хиларх терра Ӏумарс наместникаш хӀиттош хилла-кх, Египте наместник хӀоттош хилла, Йемен наместник хӀоттош хилла, пайхамар дуьйна хьадогӀуш хилла, пайхамар заманахь дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏумарс боху цуьнга: «ХӀай СаӀид, ас хьо сайн гӀоьнча хӀотто Хьимс олуш йолу цхьа меттехь, махкахь. Цхьана городехь, Хьимс городехь, ас сайн наместник хӀотто. То есть, сан амир хир ву цигахь». Ткъа СаӀидс кхерар а лой, олу цуьнга: «Аллахь чӀагӀо йо ас хьоьга, Аллахьца доьху ас хьоьга, со зе ма зехьа цу хӀуманца. Питана ду ахь соьга кхийдош дерг, и пачхьалкх бо, пачхьалкх бохург ду, и питана ду. Со ма зехьа цуьнца», — олу тӀаккха СаӀидс. Ӏумар оьгӀаз воьду боху тӀаккха. Шу ма тамашийна нах ду, олий. ХӀара берриге боху хӀокху сан гӀортан тӀе а биллина, шайн паргӀат а довла Ӏаш ма ду шу. ХӀара боху суна тӀе биллича, шу санна гӀоьнчой ма оьшу суна хӀара дӀакхехьа. Соьга сайга ца кхехьало хӀара. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, оцу Хьимсе паччахь ву хьо хӀинчул тӀаьхьа, олий, цо цунна и Хьимсехьа амир хилар тӀедуьллу. И тӀе а дуьллий, и цига дӀавахале хьалха Ӏумарс хотту цуьнга: «Хьо цига паччахь ша хӀоттийна хилча, паччахьна хӀоттош долу ахча хӀоттадий ша хьуна?» — олий, хотту цо цуьнга. «ХӀан-хӀа, — олу СаӀидс, — ахь суна оцу Байтул-Малчо луш долу, хӀора баттахь луш долу ахча сов долуш тоьуш ду суна, ца дезаш шена. Кхин совнаха ахча ца дезаш суна». То есть и паччахь воцу заман чохь хӀора бусулба стагана оцу бусулбанийн казна чуьра луш ахча хилла цу махкахь, мел волуш волу стага шайн халифатехь, хӀора стагана догӀуш долу ахча дац иза. Ахь оцу чуьра хьалуш долу ахча суна тоьуш ду, со паччахь хилчий ца хилчий суна и кхачаме ду, олий, кхин шена ахча тӀе а ца тухуьйтуш, цу махкахьа амир хуьлий дӀавоьду иза. И цига дӀаваханчул тӀаьхьа цхьа нах боху Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу. Ӏумарс хотту цаьрга: «اكتبوا لي أسماء فقرائكم حتى أسد حاجتهم». Оцу Хьимсе ша волчу баьхкина болуш болчу нахе олу Ӏумарс: «Оцу шайн Хьимсехь миска Ӏаш болу, гӀийла Ӏаш болу нах бац, церан цӀераш дӀаязъе суна. Оцу нахана хӀокхара сайн казна чуьра, вай казна чуьра ахча доӀуьйтур дара аса гӀо дан», — олий. ГӀо дан гӀерташ ву иза мискачу нахана цу махкахь. ТӀаккха, فقال، فرفعوا كتابا فإذا فيه فلان وفلان وسعيد بن عامر. ТӀаккха жайна дӀаяздеш ю боху цӀераш, хьанех ву, хьанех ву, хӀокхо паччахьо ваийтина, ваийтина СаӀиди цӀе ю боху дӀаяздина, СаӀид ибн Ӏамир ву. فقال: من سعيد بن عامر؟ Ӏумар сецвелла хаьттина-кх тӀаккха: «ХӀара СаӀид ибн Ӏамир мила ву?» — аьлла, тӀаьхьа вазийниг. قال: أميرنا, тхан амир ву-кх иза, элира боху вукху стага. Представь, дайш, целый Хьимс олуш город яц, йоккха меттиг ю, территори ю иза. Цу тӀехь амир волуш волу стаг мискачу наха юкъа список юкъахь ву-кх, дӀавазийна. قال: أميركم فقير, шу паччахь миска стаг ву аьлла хаьттира боху, къен стаг ву иза аьлла. قالوا: نعم, дера, ва ма ву, элира боху тӀаккха. ووالله إنه لتمر عليه الأيام الطوال ولا يوقد في بيته نار. Валлахи, еха зама ма йолу цуьнан цӀа чохь цӀе ца латош, бовха кхача баа. Дуккха денош ма долу цуьнан чохь цӀе ца латой, цӀе муха хууш хилла царна. ЦӀе латийча долу туьнтагчо кура хьал ма боьдий, тӀаккха хаьа царна, мила ву юуш верг мила ву, ца юуш верг мила ву, иштта определять деш хилла царна. Дуккха денош ма долу цу чохь, цуьнан пеш лата ца еш, цуьнан чохь цӀе ца латош, еха зама ма йолу. فبكى عمر. فبكى عمر حتى بلت دموعه لحيته. Дукха вилхина Ӏумаран маж а тӀарийнера боху, оцунах къа хаьтта, и хьал шайх девзаш. Ва Ӏалайкум салам. ثم عمد إلى 1000 دينار فجعلها في سرة وقال: اقرأوا عليه السلام مني وقولوا له: بعث إليك أمير المؤمنين بهذا المال لتستعين به على قضاء حاجتك. Велха а виргӀан Ӏумарса кошелёк яц цу заман чохь хуьлуш йолу. И кошелёк юьззина, ахча а делла, и ахча оцу стаге, СаӀид ибн Ӏамире дӀало, цуьнга соьга салам-маршалла дӀало. ХӀара ахча хьоьга амиро Ӏумар ибн ал-Хаттабс хьайн хьашт кхочушдан аьлла даийтина догӀун аьлла, дӀалойша цуьнга ахча, элира боху. جاء الوفد لسعيد بسرة فنظر إليها فإذا هي دنانير. فجعل يبعدها عنه وهو يقول. СаӀидина и ахча хьадеъча, Ӏумарс даийтина, хьайн хьашт кхочушде шега хьаделча, «إنا لله وإنا إليه راجعون», элира боху СаӀидас. И ахча хьан шега хьа ма делла, иштта гена охьа а диллина, цуьнга хьажа а хьаьжна, «إنا لله وإنا إليه راجعون». И маца олуш ду? Бала тӀе беача олуш ду. Бусулба стаг шена тӀе бала беача, «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала дезаш ду. Оццул къен, гӀийла хьал долуш долу шен кошелёк юьззина ахча даийтича, ахча гена охьа а диллина, цуьнга хьажа а хьаьжна, «إنا لله وإنا إليه راجعون». كأنه نزلت به نزلة أو حل بساحته خطر. Цхьа инзаре боккха бала шена тӀебоьссина санна аьлла дара цо иза боху. فهبت زوجته مذعورة وقالت, цо и олуш хезча, дехьа чохь зуда сехьа чу иккхира боху, хӀун хилла вайна иза аьлла. Бала тӀе беача олуш ма ду иза. ХӀун бала тӀе беа хӀинца вайна? ХӀун хилла вайна аьлла, сехьа чу иккхира боху дехьа чу зуда. ما شأنك يا سعيد؟ أمات أمير المؤمنين؟ ХӀун хилла вайна, хӀай СаӀид? Оцу зудчунна хаа ма хаьий, хӀара волчу амиро бахкийтина нах баьхкиний. ХӀун дохьуш баьхкина ца хаьа зудчунна? Уьш дӀабаханчул тӀаьхьа уьш ара ма бевлла, ахча охьа а диллина хӀокхо: «إنا لله وإنا إليه راجعون», дехьа чу зуда сехьа а иккхина. ХӀун хилла, хӀай СаӀид? Вай амир велий? Аьлла хаьттира боху боху цо. И баьхкинчара Ӏумар ибн Хаттаб велла аьлла хабар деа вайна. قال: بل أعظم من ذلك, хӀай сан зуда, цул а доккха хӀума хилла-кх вайна, элира боху цо. Амир валар дуй Ӏумар ибн Хаттаб. Цул доккха хӀума хилла вайна, элира боху. قالت: أأصيب المسلمون في وقعة؟ Бусулба нах цхьана тӀом бечохь эшийна аьлла хаьттира боху цо. Хьайн зудчунна ойла муха яхьа жайнаш? Амир велла аьлла хаьттина цо дуьххьара. Цул доккха хӀума хилла аьлла, цул доккха хӀума хӀун хилла цо лоруш дерг? Бусулба нах цхьана тӀем тӀехь эшийна вай аьлла хаьттина цо. قال: بل أعظم من ذلك. Цул доккха хӀума ма хилла вайна, элира боху Ӏумарс. Мел доккха хӀума хеташ хилла цунна и шен деана долуш долу ахча. قالت: وما أعظم من ذلك؟ А цул доккха хӀума кхин хӀун ду аьлла хаьттира боху зудчо. Уже кхин цул доккха хӀума предположить далуш дац зудчо. Или амир велла, цул доккха хиллехь, бусулба нах эшийна, цул доккха далахь тӀаккха-м ца хаьа шена боху цо. ХӀун ду тӀаккха цул доккха? قال: دخلت علي الدنيا لتفسد آخرتي وحلت الفتنة في بيتي. Тахана со волчу чу дуьне деана-кх сан эхарт дохадан. Со волчу чу тахана дуьне деана, сан эхарт дохадан гӀерташ ду иза. Сан цӀа чохь питана ду-кх хӀинца боху цо. Шен цӀа чохь, ша Ӏаш волчу хӀусам чохь питана ду-кх хӀинца боху цо. قالت: تخلص منها. Зуда хӀинца кхеташ яц цо дуьйцуш дерг хӀун ду. قالت: تخلص منها. Ой, тӀаккха дӀадаккхахьа и питана, элира боху тӀаккха. Хьоьга дӀадаккхалуш дуй иза, дӀадаккхахьа и питана. وهي لا تدري من أمر الدنانير شيئا. И деаниг ахча дуй, деши дуй ма ца хаьа цунна цкъа хӀинца. قال: أتعينينني على ذلك؟ И цунна ца хуучуьра таг боху тӀаккха, дика ду и питана дӀадоккхуш, а гӀо дой суна и дӀадоккхуш хотту таг. Зудчун. И ахча вукхунна гина ма дац хӀинца. قالت: نعم, гӀо до ша хьуна дӀадоккхуш. فأخذ الدنانير فجعلها في صرر ثم وزعها على فقراء المسلمين. Дика ду тӀаккха аьлла. И цо кошелёк юьззина деана долуш долу и 1000 динар дац, уьш декъа а даьккхина, кегий кошелёкаш чу а доьхкина. Масийтта стагана дӀалур долуш декъа а даьккхина, уьш оцу арахь болуш бу миска нах бац, царна массарна дӀадекъира боху цо. لم يمض على ذلك طويل وقت حتى أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه ديار الشام يتفقد أحوالها، فلما نزل بحمص، وكانت تدعى الكوفة، وهي صغيرة، وهي تصغير للكوفة، وتشبيه لحمص بها لكثرة شكوى أهلها. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале Ӏумара уьш болчу агӀонгахьара веара боху. Ша веанчара Хьимсе чу вирзира боху Ӏумар. Хьимсе чу а вирзина, оцу Хьимс город чохь болуш болчу нахе хаьттира боху Ӏумарс: «كيف وجدتم أميركم؟ Муха ву шун амир? Муха хета шуна шайн амир?» аьлла. Реза дуй шу шайн амирна, ша ваийтина волу? Оцу Хьимсе Ӏаш болуш болу нах чӀогӀа къаьсттина шайна мила хӀоттийчий паччахь, цунна луьйш Ӏедал дара боху цара, реза ца хуьлуш. Цхьаъ ваийтуш цунна реза ца хуьлий дӀавоккхуш, кхиниг ваийтуш цунна реза ца хуьлий дӀавоккхуш, мила ваийтча реза ца хилар бах уьш, и мел диканиг ваийтчи, даим луьйш Ӏедал дар бах цара. Даима цунна придираться гӀазкхийн маттара аьлча. فشكوا إليه وذكروا أربعا من أفعاله. Реза дац тхо цунна. Цуьнгара цхьацца хӀуманашна реза дац тхо аьлла, диъ хӀума хьахийра боху цара. Цуьнгара долуш долчу диъ хӀуманна реза дац тхо элира боху цара. كل واحد منها أعظم من الآخر. Иза диъаннах цхьаъ вукхул доккха а долуш даккхий хӀумаш ду цо шегара дуьйлича деш элира боху цара. قال عمر, тӀаккха Ӏумарс элира боху: فجمعت بينه وبينهم. Дика ду тӀаккха, аша хӀун боху хьожур ву ша, хьавала вел аьлла, и хьавалийна, уьш ша, и къамел дина болуш болу, цунна реза бац аьлла болуш болу наххий, и СаӀид, уьш дуьхь-дуьхьал хӀиттийна, хӀинца къастош ву иза. ودعوت الله ألا يخيب ظني فيه فقد كنت عظيم الثقة به. Ша уьш хьакхайкхина дуьхь-дуьхьал хӀиттийна заманчохь Ӏумарс боху, ша доӀа дира: Я АллахӀ, ма чӀогӀа дика ойла еш ву со хӀокху СаӀидах. И бехк боцуш, бехк ма хилийтахьа цунна, элира боху ша. Уже шен оццул чӀогӀа тешаш волуш волу асхьаб, цунна бехк боцуш, цунна тӀехь дуьйцуш хилийтахьа аьлла, иштта оцунна сатесира ша боху, цунна бехк ца хилийта, хӀунда аьлча ша цунна чӀогӀа тешаш волуш волу. فلما أصبحوا عندي هم وأميرهم قلت: ما تشكون من أميركم؟ ШолгӀачу Ӏуьйранна уьш берриге вовшахкхаьчча хаьттира боху: ХӀун ду шу реза доцург хӀокху амиран шайн? قالوا: لا يخرج إلينا حتى يتعالى النهار. ХӀай амир, тхо цунна реза доцучу хӀуманашах хьалхарниг ду, элира цо боху. Арахь сел яьлла, малх дикка хьалабаьллачул тӀаьхьа бен ара ца волу-кх тхуна, тхан гӀуллакхаш къаста. Амир ма ву иза. Дов далахь цо къасто дезаш ду, йист яккха езаш цхьа хӀума далахь цо яккха езаш ду, куьг таӀо дезаш далахь цо таӀо. Малх хьала а баьлла, гуттар де уже къеггинчу хенахь бен ара ца волу-кх и стаг тхуна чуьра. Ӏуьйранна балха ара ца волу-кх аьлла гӀерташ бу-кх уьш. ХӀинца обычно Ӏуьйранна ца волу балха ара. А иза малх дикка хьалабаьлла, де юккъе даханчу хенахь бен ара ца волу-кх иза. И ду-кх тхо цунна реза доцу цхьаъ. قلت: وما تقول في ذلك يا سعيد؟ فسكت قليلا ثم قال. ТӀаккха цара и шаьш и реза боцуш долу хӀума хьааьлча, Ӏумар ибн Хаттабас аьлла: «Ай СаӀид, хӀинца ахь хӀун олу, жоп хӀун ло ахь царна? ХӀунда ца волу хьо шен хенна Ӏуьйранна ара, хӀунда ца волу?» ТӀаккха жимма сецна Ӏийна СаӀидас тӀаккха жоп делира боху: والله إني كنت أكره أن أقول ذلك. Валлахи, хӀара шуьга хӀинца дийца лаьаш ма вацара со. Сайн ара ца валар бахьана дийца лаьаш ма вацара со. أما وإنه لا بد لي، فإنه ليس لأهلي خادم، فأقوم في كل صباح فأعجن لهم عجينهم، ثم أتريث قليلا حتى يختمر، ثم أخبزه لهم، ثم أتوضأ وأخرج للناس. ХӀинца бахьана билгалдеш ву, хӀунда ца волу ша ара боху цо. Шен чохь лай вац боху, шен чохь слуга вац боху асхьаб. Ши почти массеран чохь боху санна дукха хьолахь хуьлуш хилла асхьабаш. Цхьа гуттар а къе, вай ма-аллара, списки тӀехь къе болу дӀабазийнаш бац. Уьш боцуш, цхьа жимма средний таро йолчуьра массеран чохь лай хуьлуш хилла. Или стаг, или зуда лай хуьлуш хилла церан. Оцу лайно, оцу служанкано, оцу чохь дан дезаш дерг дерриге деш хилла царна. Уьш самабовле, даар, малар, массо а кечдеш уже шайн по расписанию Ӏа баха йиш йолуш. ХӀокху СаӀида боху, шен чохь лай вац боху цо. Ӏуьйранна сама а волий, шен чохь бод кечбой, и бод, бод булли олий вай иза. Юха иза хьалабаллалц Ӏа я, и хьалабеанчул тӀаьхьа цунах бепиг дой, и бепиг датта а доттий, и бепиг сайн чохь рицкъ царна дӀа а лой, царна яам дӀа а лой, ламаз оьций ша ара воккху, ша и дина вале, иштта малх хьалаболу-кх олу цо. ХӀора Ӏуьйранна и болх беш ву-кх ша шен чохь. Вац шен чохь оцу шен доьзале хьажа схьа. ХӀинца вай эр ду-кх, хӀинца зуда мичахь ю цуьнан? Зуда хӀун деш ю? Аллаху аӀлам. Аллаху аӀлам. Кхечанхьа вайна хазарехьа, цуьнан зуда могуш йоцуш хилла. Зуда могуш йоцуш ю, цуьнан и болх балур болуш яц иза. Зудчуьнга а ялуш ца хилча и яам, хӀокхо а ца йича, и доьзал меца буьсур болуш бу цуьнан. Я цаьрга хьажа лай вац чохь. Цундела цуьнга далуш ца хилча, ша и ца дича ца валарна, ша оцу шен доьзале хьош ву-кх иза. Ӏуьйранна ша ара валале хьалха. Оцу хӀумано хьевеш ву и чуьра ара ца валуьйтуш. Малх хьалабаллалц дикка. قال عمر: فقلت لهم: وما تشكون منه أيضا؟ Иза-м хии вайна. ХӀинца кхин хӀун ду шу цунна реза доцуш, элира боху Ӏумарс тӀаккха. قالوا: إنه لا يجيب أحدا بليل. Буьйсанна цхьа цӀеххьана хӀума тӀе а Ӏоттаелла тхо цунна неӀаре даьхкича, НеӀ хьа ца йоьллу тхоьга, вист ца хуьлу иза, тхуна ответ ца ло-кх цо, элира бах. Буьйсанна тхо цу неӀаре а даьхкина, тхан цхьа хьашт хилча, буьйсанна тхуна ответ луш вац иза, элира бах. قلت: وما تقول في ذلك يا سعيد؟ Оцунна хӀун жоп лур ду ахь, хӀай СаӀид, аьлла, хаьттира боху тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас СаӀиде. قال: إني والله كنت أكره أن أعلن هذا أيضا. Валлахи, хӀинца хӀокхунна жоп дала лууш ма вацара ша. ХӀунда аьлча ша деш дерг Даллий шена юкъахь хилийта лаьаш ву иза. فأنا قد جعلت النهار لهم والليل لله عز وجل. Ша шен де-буьйса даьккхина ву аьлла цо. Шен де-буьйса даьккхина ву ша. Де оцу ахь со тӀехӀоттийна болуш болчу нахана дӀало ша. Церан гӀуллакхашка хьожуш де дойу ша. Ша араваьллачул тӀаьхьа маьркӀажа хан хиллалц егга хан царна йойуш ву ша. Амма буьйса Далла дӀаелла ю шен. Буьйса ша ерриге АллахӀана дӀаелла ю ша, ша Ӏибадат деш ву буьйсанна боху маьӀна ду иза. قلت: وما تشكون منه أيضا؟ Иза хии вайна хӀинца, кхин хӀун ду шу цунна реза доцуш, юха хотту Ӏумарс оцу нахе. قالوا: إنه لا يخرج إلينا يوما في الشهر. КхоалгӀа бахьана тхо цунна реза доцуш. Бутт чохь цхьа де долу цунна вообще чуьра ара а ца волу иза. Целый бутт бац, оцу чохь цхьана дийнахь шен чуьра ара а ца волу и стаг вообще. Тхо реза дац цунна и хӀуманна. قلت: وما هذا يا سعيد؟ И хӀун ду тӀаккха, аьлла, хаьттира боху СаӀидига Ӏумарс, رضي الله عنهما. قال: ليس لي خادم يا أمير المؤمنين، وليس عندي ثياب غير التي علي، فأنا أغسلها في الشهر مرة وأنتظرها حتى تجف، ثم أخرج إليهم في آخر النهار. Шен, хӀай амирал муъминин, цхьа бедар бен яц. Ва тӀеюхуш йолу коч яц. Цхьаъ бен яц шен иза. Цхьаъ бен яц шен иза. Баттахь цкъа мукъана йитта езаш ю шен иза. Бех ма лой, баттахь лелош духар хилча тӀаккха. Баттахь цхьа уза юьтту ас иза. И юьтту ас иза, сой нехан гӀуллакхаш кхочушдина чу веача юьтту ас иза. Кхана сарре йоьду сан екъа ца луш. ТӀаккха и суьйранна уже де уже дӀадолчу заманчохь ара ма волу ша, де дӀадолу шен. Оцу бедарийга хьоьжуш тӀейогӀу езаш йолу, йиттина йолу, екъаеллалц. Олий, юха жоп ло цо цунна. ثم قلت: وما تشكون منه أيضا؟ И доцург кхин хӀун ду шу цунна реза доцуш, олий, юха хотту боху Ӏумарс. قالوا: تصيبه من حين إلى آخر غشية فيغيب عمن في مجلسه. Оцу ахь ваийтина волуш волу СаӀидина приступаш хуьлу аьлла цара. Приступ хуьлу, охьавужу иза. ТӀаккха дӀавуьгу иза, иштта, и хӀума хуьлуш ву-кх иза, и охьаэгаш, и цхьа хӀума дукха цунна хуьлуш. Оцунна реза дац шаьш. فقال: وما هذا يا سعيد؟ И хӀун ду тӀаккха, аьлла, юха хотту СаӀидега Ӏумарс. فقال: شهدت مصرع خبيب بن عدي وأنا مشرك، ورأيت قريشا تقطع جسده وهي تقول: أتحب أن يكون محمد مكانك؟ Иштта приступаш хуьлуш, самаллуш со охьаэгар бахьана хӀун ду аьлча, олу СаӀидас. Ша жима волу заман чохь Къурайша Хубайб ибн Ӏади вуьйцу заман чохь цигахь присутствовать, и гина, и хьал дерг гина ву со. Дийна волуш цу тӀе кусокаш йохуш, и вуьйш дерг гина ву со и хьал. Цу заман чохь со бусулба ца хилла, со бусулба хиллачул тӀаьхьа дуьхьал хуьтту шена. И хӀума дуьхьал хуьттуш дукха чӀагӀделча, и ла ца лой, охьаэга ша аьлла цо. И ла ца лой ша, охьавуш ву ша. فيقول: والله, тӀаккха юха хаттар бо, и дуьйцуш ву иза, и вуьйцу заман чохь присутствовать гина ву ша и хьал дерг. Къурайш, и кусокаш йохуш: «Мухьаммад, хьайн меттана хуьлуьйтур варий ахь хьо цӀахь волуш? Хуьлуьйтур варий ахь кхузахь?» бохуш, и вуьйцу заман чохь и ша дерг гина ву СаӀидас, Хубайбас дуьхьал луш долу жоп а: «Валлахи, Мухьаммада баӀ хӀотталуш болуш, со сайн цӀахь сайн берашца хуьлуьйтур ма вацара аса», цо иштта жоп луш. وإني والله ما ذكرت ذلك اليوم وكيف أني تركت نصرته إلا ظننت أن الله لا يغفر لي وأصابتني تلك الغشية. ТӀаккха охьавожар бахьана хӀун ду шен бо, цу дийнахьа и Хубайб вуьйцу заман чохьа цо иштта и къиза вуьйцу заман чохь цунна хьалаиккхина оцу тӀе сайга далуш долу гӀо ца дина айса. И гӀо ца дарна бахьана долуш, кханалерчу къематдийнахь Дала со хьалха вуьтур вуй теша хьайн, хӀунда валийтира ахь иза, хӀунда ца дира ахь цунна гӀо? Со оцу къинна Дала гечдийр дуй теша олий, дагадогӀу суна, и дагадеъча кхин и ла ца лой, охьавууш ша аьлла цо. ВаллахӀи, и ма ду шен охьавожар бахьана, кхин бахьана ма дац шен. عند ذلك قال عمر: الحمد لله الذي لم يخيب ظني به. ТӀаккха Ӏумарс дукха хазахетта элира боху иза, и диъанний хӀуманна жоп деллачул тӀаьхьа. Оцу диъанний хӀуманна жоп цо шарӀаца догӀу жоп ма дай цо делларг, цунна бехк боцу жоп, цунна бехк боцучу хӀуманна тӀехь лаьцна хилла цара, дуьйцуш хилла цара иза. Ӏумарс цунна бехк баций хиъча элира боху: АллахӀан хастам бу-кх, цуьнца йолуш йолу сан ойла нис хилийтина волуш волу. То есть со цунах тешар, ас иза теша а тешна кхуза дӀахӀоттор, и бакъ хилийтарца хилийтина волуш волчу АллахӀан хастам бу-кх олий, хастам бо Ӏумарс, хазахеташ. ثم بعث له ب1000 دينار ليستعين بها على حاجته، فلما رأتها زوجته قالت له: الحمد لله الذي أغنانا عن خدمتك، اشتر لنا مؤنة واستأجر لنا خادما. Хьалха зудчунна ца хиира и ахча деанай. ХӀинца Ӏумарс ша дӀавоьду заманчохь 1000 динар ахча а делла, хӀа? СаӀид, хӀара ахча хьайн хьашт кхочушдан леладе хӀара ахча. Дукха вон хьал ду хьоьгахь аьлла, шега ахча делча, и ахча зудчунна хиъна тӀаккха хӀинца деанай. ТӀаккха хӀун до зудчо? Сразу вукхо хӀун боху дуьххьара шен ахча гича? إنا لله وإنا إليه راجعون. Зудчун стагана разница ю хьажалаш, асхьабаш ву бегге. СаӀидс إنا لله وإنا إليه راجعون аьлча, зудчо шен ахча ма-гинна, الحمد لله, элира боху зудчо. الحمد لله, АллахӀан бу хастам. ХӀокху хӀинца хӀокху ахчанций вай проблемаш решить йийр яй вай, элира боху зудчо. Сразу и дагадеана зудчунна. Шен стаге элира боху цо сразу: хӀокхунах вай даар эцахь, хӀокхунах вайна чохь гӀуллакх дан слуга лацахь, элира боху зудчо. فقال لها, тӀаккха майрачо зудчуьнга боху СаӀидс: وهل لك فيما هو خير من ذلك؟ Ас хӀинца ахь бохучул кхин диканиг хьехий хьуна, элира боху цо. Я ам эца боху ахь, лай лаца боху ахь. Ас кхин цул диканиг хьехий хьуна цу ахчанах. Оцу ахчанах вайшинга кхин цул диканиг ма дало. قالت: وما ذاك؟ Цул дика хӀун ду? Аьлла хаьттира боху зудчо, тӀаккха хӀун ду иза аьлла. قال: ندفعها إلى من يأتينا بها ونحن أحوج ما نكون إليها. ХӀара ахча вайшимма хӀинца царний дӀалур ду, хьаьнга лур ду хаьий хьуна? Вайшимма оцу ахчанийн инзаре чӀогӀа хьашт долу заманчохь вайшинна хьадохьуш вогӀур верг вац, цуьнга дӀалур ду-кх вайшимма, элира боху. Загадками дуьйцуш ду цо зудчуьнга, прямой дуьйцуш дац цо иза, но маьӀна нийса ма дай цо дуьйцуш дерг. ХӀун ду вал кхеташ яцара пока. قالت: وما ذاك؟ Цул дика муха, ахь дуьйцуш дерг муха дийр ду аьлла хаьттира боху зудчо. قال: نقرضها الله قرضا حسنا. АллахӀе декхар дӀалур ду-кх вай хӀара. ХӀара вайшинна тахана делла ахча ду, вайшинна ма дай хӀара. Вайшимма хӀара ахча АллахӀина декхар дӀалур ду-кх. АллахӀина декхар ахь дӀаделча, АллахӀ хьан муха луш ду ма хаьа вайна тӀаккха. АллахӀо и ахь делла долуш долу декхар кхин сов даьккхина, несколько тысяч раз сов даьккхина хьалуш ма ду иза. АллахӀина декхар дӀалур дара-кх вайшимма хӀара. قالت: نعم. وجزيت خيرا. Зудчо тӀаккха цо хӀун боху хиъча, дика ду тӀаккха, элира боху зудчо. Дала дика дойла хьуна. ДуӀа дира боху цо шен стагана. Баккъалла нийса боху ахь иза. А тахана вайнаш балахь хӀун дийр дара? Вай хотя бы цхьа ах чохь дитина, важа ах дӀаделча, тоьар дацара, вай адамаш ма ду, вайна ца деза иза. Вай чохь бераш ду, вай чохь кхий ду, кхий ду. Вайна хьа жима чохь дита мегар да? ВаллахӀи, царах муьлхха хьалаьцча. Тахана вайх уггар гӀийла хьал долуш долу тахана адам вайх, вайна юкъа, къаьстина вайна юкъа хьалаьцча дац. Вай муьлхха волчу пайхамар тахана хьошалгӀа веача дац. ВаллахӀи, цул вехаш стаг ван вуй теша аьлла, уггар вехаш стаг волчу веана аьлла, хетар долуш хьал ма ду. Церан хьал. Яа ма йоцуш чохь, мала йоцуш, пайхамар ша, пайхамар вошшехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хийлаза, исс зудчун неӀаре а воьдуш, неӀ тухуш, вайгахь яа ма юй? ВаллахӀи, хи ду-кх вайгахь. Кхечанхьа неӀаре воьдуш, вайгахь яа ма юй? Хи ду-кх вайгахь. Исс неӀаре йолу чекхволуш хилла, яа ма яц аьлча, цара исс мо, тӀаккха тахана марха кхобур ду-кх аша олуш хилла цо, суннат марха кхобуш хилла цо. ГӀийла хьал ма хилла цаьрга хаза нехан санна. Тахана вайгахь вай первый ю вай, второй ю вай, третий ю вай, вай мала ца молуш хӀума яц, вай а ца юуш хӀума яц. ТӀаккха вайл къе, вайл гӀийла нах ца хета. Цундела, فما غادر مجلسه الذي هو فيه حتى جعل الدنانير في سرر وقال لواحد من أهله. Цул тӀаьхьа и ахчанаш и меттахь зудчуьнца барт ма биннехь, охьа а доьхкина, кегий хӀуманаш чу а доьттина, ара а даьккхина, хьан волла цхьа хьакхайкхина, ара дӀадекъийтира боху цо. Шен чохь цхьа а капек ца йолуш. Даийтина долуш долчу эзарх хьалха а ца дитина цо ша волчохь хӀума, шозлагӀа даийтина долуш долчу оцу эзарх цхьа хӀума ца юьтуш, ша дерриг ара а даьккхина, миска нахана дӀадекъийтира боху цо иза. انطلق بها إلى أرملة فلان، وإلى أيتام فلان، وإلى مساكين آل فلان، وإلى معوز آل فلان. Догахь Ӏаш, йисина Ӏаш зуда йогӀун цунна дӀалолахь. Догахь Ӏаш, дисина Ӏаш байш догӀун царна лолахь. Догахь хьанехера миска нах богӀун царна лолахь бохуш, цӀераш тухуш, и ахча шен бойуш болуш миска нахана массарна дӀадекъира цо боху. رضي الله عن سعيد بن عامر الجمحي، فقد كان من الذين يؤثرون على أنفسهم ولو كانت بهم خصاصة. АллахӀ реза хуьлийла цу СаӀидина. Къуръан чохь Дала боху: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كانت بهم خصاصة». Ша шегахь цхьа хьашт хилча боху, адамегахь цхьа хьашт дуй, Къуръан чохь бусулба нахагахь чӀогӀа хаза товш куц ду иза. Ша, шен ваша цхьатерра цхьана хӀумане хьашт валахь боху, ша Ӏадда а витина, и хӀума шена ца луш, оцу шен вешина дӀадалар, дӀалуш берш аьлла Дала хьаьстина бу и нах. СаӀидигахь чӀогӀа хилла ду и куц. Оцу шен даийтина долуш долчу оцу 2000 динар, инзаре дукха ахча хилла цу заманчохь. Таханлерчу 1000 динар аьлча, это 100 000 золотых монет, это инзаре дукха ахча ду. Вай ахчанца примерно ларахь, примерно миллион евро ларахь иза. Дукха ахча ма ду иза примерно вайн. Дуй? Миллион ма хилийтахь, 100 000 хилийтахь, 100 000 евро, тӀаккха ду-кх вайн дукха ахча. Мичара доцу хьан даден 100 000 охьаделча, цунах цхьа капек хьайн чохь ца юьтуш, хьой санна цуьнга хьашт нах буй хиъча, и хьайн хьашт кӀела а дитина, оцу нехан хьайн бусулба вежарийн хьашт кхочушдар дац, и куц чӀогӀа дезна ву, чӀогӀа дезаш куц ду иза. АллахӀа асхьабашна юкъахь къаьстина чӀогӀа хилла ду иза. Цхьана гӀазоте араваьлла кхо накъост хилла аьлла ду. И дийцарца дезар ду вай. Кхо накъост цхьана гӀазоте араваьлла аьлла ду. Кхо и сахьаб, кхо асхьаб хилла уьш. ХӀинца и куц муха ду хьажалаш цаьргахь. ХӀокхахь ма СаӀид сама и дӀаделча, и ахча дӀаделча леш ма вац иза. Леш вац иза, делахь шен хьашт чохь вуьсур волуш ву иза, кхин хьашт волуш, кхинаш хьалха бохуш бу-кх цо оцу хӀумангахь. А шайн синош дӀадалар бохуш долчу хӀуманна тӀехь даже хоржуш хилла цара иштта. Кхо накъост гӀазоте араваьлла хуьлу. И кхо и гӀазот де заман чохь цхьатерра лаза а вина, Ӏуьллуш ву уьш лаьттахь. Вай медбрат олий, оцу асхьабашна юкъахь хилла лазийна тагга, дӀавоьхкуш, цунна чов хьош, кхидерг деш волу тагга, хьан тӀевеача, царах кхаанах цхьанна тӀевеача, шен корта хьала а таьӀина, дӀа а хьаьжна, шен Ӏуьллуш волу ши ваша гира боху цунна, шен бусулба ши ваша гира боху цунна, лазийна ша санна, лазийна Ӏуьллуш. Хи хьа а, шен бете кховдийча, хӀан-хӀа, элира боху цо. И до Ӏуьллуш волу сан вешина тӀе хьо иза, элира боху цо. Хьалаиккхина, оцу цо бохуш волчунна дӀа тӀевеача, и тӀекхаьчча вале, велла карийра боху цунна иза. ХӀан-хӀа. Цунна тӀекхаьчча, оцу шолгӀачо элира боху, корта хьала а таьӀина до, кхоалгӀачунна ло, элира боху. КхоалгӀачунна тӀекхаьчча вале, велла и важа. Юханехьа шолгӀачунна тӀе хьавода, иза юха вале, иза дӀаваьлла, дуьххьарлечунна тӀе вахча, иза велла дӀавелла. Леш бу уьш, ле заман чохь дег легаш дакъалой хи хьашт хуьлу олу кхинца. И шен оццул чӀогӀа ша ле заман чохь а, и шена мала а мелла, ша хьалха вер ву-кх, и дониг лийр ву-кх ша и молчу моментехь аьлла. И дага а деана, и шен вешига малийтахьа иза дуьххьара аьлла. Мел чӀогӀа хьалаьцна цара и куц: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Оццул чӀогӀа пайхамарий сахьабашкахь оццул чӀогӀа хилла и куцош. Хила сецвала хӀума дац, хӀунда аьлча пайхамарий школа ю иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар ша шен дахарций гойтуш хилла иза. ТӀаккха цундела цара иза хаза нехан санна цуьнгара дика хьа а эцна лелош хилла. Цу тӀехьа дерзадо вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.